Oh, good morning. Good morning. Oh, God is good. All the time. All the time. God is good. We are Tato Lu. Vai ser Tato Paputo. O Tato te pole le Tato Fitalia ingat mo kalam. Na ere itia mai mo li e kapirien. O le pole fuele. Don't worry about the liturgy in our bulletin. We don't control the heavenly lights. But truly, this is a beautiful morning. God has awakened each of us. Woto malay fu mai, matato alafai whanunga lei. Langona foi le malos fo, malafa fo wino langona. Ai mesel tato baba ayato, ilo oto sila mal tato mata. Ya oto mai le tunga mau. Ngā solonga le tai au. E tato te pai ai le tunga mau lea. Ai o mai o to fina ngalo mo tato loto. O tato ta puai le tua le tama, le alo ma le ngansa. Taso nei o whaia le lii, ke tato oli ma fia iai. Ke whaamanoina le swafo le lii, o lo tato o tua, o lo tato o le tanga. Tato te tala. Loving God, we awaken afresh this morning. We come to await the sunrise. We come to await the moment of our risen Savior. But we gather as a body of believers, trusting in you, and we give you praise this day. O mato poto lele e. O mato wala usu ilo malu malo lau whanua. Le nei loto a. O whai mano whanga au tu. E poto ai lau whanau whatutu. Ao mato nofu whatantani le la oso. O le wha moi fau. Ma le ola wha. Ai mato te mala au lele e. A fio mai e ala no nganga pa ia. Ao mātou tā puai. Ma wha sifo atu I lawa fio. I le nei lava taia. Da mā. I ula mātou o singa taulanga. I se vi inga tele o oilo mātou li. O wau o mātou olen walau. E ala tu lava le swafo Yesu Keriso. O lo mātou whaola. Amen. Tato pesele esa taiao. Osu mai au mele lei. Wao mai mo le aso nei. Lua se lau iwa sumalewalu le pese. Tato pe pese whaatasi ai. Te ina le sunga a whaleiwa.
o le talo le whaafitai. E wala watu stasi o le tātou maafutanga. Stasi o tamā i le nei tai au. Stasi o tamā o le tātou nuu, o le nei whaapoto. E whai masui o i tātou. E o whaina atu i le atua le tātou whaafitai. Tātou whaafitai i le atua malona alofa tunoa. Wā tātou mana tunatu i le taulanga wōsia. I le tamai māmoia le lii. Tātou la ngona le nganga vivi ma le nganga whamanu atu i atia. Ona o le muti vale o lona alofa. Mo i tātou lana whanau le lalolanga. Tātou whaafitai i le atua. Ona o le nei vai aso. Le nā vai aso o ma vai atu. A wawa tātou tu vai le amatanga o le nei vai asa. I le tae ao le vai sapati. E a tātou toi tō mānatu le tātou sāwalinga. I le nā vai aso o ma vai. Tātou te mā ofa lava. I le tele o whamanianga o tātou maua. Wa tātou tuwhi tau whao. I le tele o le tamau ainga. Ma le oa whalenga. Tātou whawhitai a le atua. Tātou whawhitai i le atua. A walo manuia i tātou. I ui lawa fo inisi o tātou ta māmatina. Whāta o te via i le aio ngase. A tātou vi ia le atua. A wao tātou mori mawina. Swinga mali o leo, ma losi whaafoina. Le atua tali te talo, le atua tali manao. O le haiasa tātou upu, na ona tātou whapea e, ia whaamanuina le swaka o lele. Tātou whaafetaia le atua, ona o le nei aso. A wai ui lava na maliu ke riso, I lungo le sātero, ai le I maliu fua. O le aso le nei, o le aso le taualunga, o le ngā luenga o le whaoretanga. Wa whai e le toi tū mai o ia, o la le apostolo, o maumawina o tātou whamoemoe. Stasi o ta mā, whai masui le nei tai au, o foina le tātou whaakutai I le tua, o na olo nā lofa tele mo I tātou, o le tatalo le whaakutai. Eva Yaso Amato Atino ina kukomasa Ao Wotu yo matu nama Matu ya Oinga alilan Amato alalanga I pasatau Sa tauro I lau kia. Pauta ka waka nerei malo waloko sisi ia. Koe alwhai mai lau whanau. Whanua lelei nei tai au. Matou alwhai mai. Matou te whatatari le la oso le nei tai au. Le tai au le manu malo.
Io, alau pa'au tanga iai mātou le au tala. Aftai le tua, o alo manuia pea, nei a ai lotu. Au ona male tina male aina. Mama tina mātua o le nei kālesia. Ia o lava ia mātou whanau. O lo manuia pea i lātou. Iau a au whaola. Ka taile tua. E nei vai ato atoa. Ka whatino ina e lau whanau kukua ngāsa o i lau. Pea o mātou o mai i le toe aso. Toe aso a toe soi sua manu mai lau i o e manu malo i le oti. O lea mātou te mana tunatu ai i le whao le tanga siri na e whaia. Whai le tua. Palo ata ngia ma mātou wina pea kupo ngā lau tia. Ka mātou tutu ma mao ma lau pia o i nei tau sanga. Ka mātou le mana tunatu i lau wanga le lei ma lau loka. Mātou te ta ulo swafa pe a whai o mātou wha le tonu ni lea o mātou manu na oa. A o le tele o teimi o mātou wha hana manu pēa i nau kia. Lea tua se i e hoka manu. Mātou te whaakai. O alo manuia le nei a i moku i ona te maa. Nā ma whanau. E ui lava ina loo iai miso. O maore nei kālesia i tonu a ai o matinasa. Ai ua mātou. Ai tonu o loo. E tau au ina pēa lo lako sa iskua ma loo. Mau ai e lako le. Manuia mai ato ai. Kai le tua. Poto mai mata uma i nei kai au. Mātou te mana tunatu. I le whaole tanga o e sa mia mo mātou. Mātou whatatali. Teimi o mua mua. Mātou te mata wina. Toi soi fua manu maro lau fio mai. O mātou te tālo ia. Ui nā te pēa i lau fio. E te lia mai mātou. Ona o lou lau suaka i su. Te pese le li le pese fou. O te alanga i a te ia ma le veinga e tele lapa. O te vi i a te ia e le au noa. O lona alofa ma lona whamaoni o te tau tau i aso uma. E vi a tuia o tau i le li a wai le lei o ia. A wai whababau lava lona alofa. E vi a tuia o tau i le li. Ma ia whanene ina ia e whababau lava. Praise ye the Lord, for he is good. His mercies endure forever. Praise ye the Lord and magnify his name forever. Amen. Tato pepese le pese valus fun maltonu. Via tuia. Ilo tato wali.
tātou te talo le whātou se. Tātou te whamaulalo ai lumo le li i le nei tai au. Whai stasi o tātou tina. Stasi o tina o le nei whapotonga. E whai masui o i tātou. E whātou ese i le tu. Tātou whātou ese i le li i. Ono o tātou vai vai. Tātou whātou ese i le tua. A wao i tātou lava. Nā fuai o na maliu lo tātou li. Tātou whātou ese i le atua. A wao i tātou o le tangata wa angasala. Wa mafuai o na whāsātoroina Iesu Keriso. O lo tātou li. Tasi o tina. Pai masui le nei taia. E o whaina le tātou te talo le whātou se. Se o tātou ifo ma te talo i le tu. E oina maua lunga le alofa tuno ona u. Parato, tau le pa io lo suafa le kaya. Mama to langona le lango le pia pia. Ono le tu manu manu mai, oi no mai. Ai pangala. Pangala pa le ali. Mato te langona la. O mato patau pa. Malo mato vai dele. Lo what you want. Lo what you want. Mato tu atu ai o luma le nei taia. Taia o sengi. Lo atu ai mato. Tinda. É assim. Ai matou te langona lá. Não matou, vai. Ela não matou. Olha aí, ai até matou. Não matou, não acho eu não. Oh, matou, pa amawala. Matou te to tuli ate. Tuli vai o matou anganga. Deli. Oh, matou. Matou te tau tino atu. Oi, matou lava. Tangata avasa. Oi, matou lava. Turu de si. Ele é uma chupa de sol. Mona. Tchau, não meo na matua. Oh, matua. Uma foi no mato. É a louca ali. Amangalo mai. Mangalo mai matou. Ele acotou o matou também. Ele acotou o matou ao anaiate. O matou o Tuina nao o matou. O matou whaangalo hoi na ngofie. Le lofo tu noa o ero matou. I mea matou te whai. Na ona matou pia. E tau. Le lofo tu noa o ero matou.
mātou whaafolinga. Ai mai pua i mamau, mātou tangata maoilo mātou tuai. E ngā longo fia ia i mātou. Lea lo vola o fia. Lea o lo whaalia pia. Ia so uma o lo mātou. Soi fua ma lo mātou ua. Le tuina nā o mātou loko. Meo le lalo nā. Whaamalinga i na whea o mātou loko. Manao o mātou. Ngalo ai. Kua i ngalo ai. Lea loko a sili esi o lao ki o mo i mātou. Ai ui lea. Lea li i e. Lo mātou. La ngona ai o mātou loko mo mātou ana. Lo le te tāmo i nei mātou. O na ui masui mai. A lea na whaalia. I lungo le sātu hauro matana. Malingi o loto. Tā lopo i ati oia. Tā lopo i ati oia. E manatu mai pia. E manatu mai pia. O i mātou mani nani mani. O foi nātu ai lo foi fua. Le ia mātou maua le ola. Maua le ola. Pāpapa. Le la mona i o mātou. Nganga mo mātou. E tai au fo. Oli. Soi tua mani maru mai la. Mai le sima. Le ali ie. Mai ni loto fo. Lau ka whai. Whaafauina i mātou li supo leo. Ia tofu i mātou a langona. Le pongai. Ines. A fio mai. O rana. Whaamamaina i mātou. Mātou i toto pa ia o Yesu Kristo. Lo mātou ali. Ma lo mātou pa. Le toto pa ia oro tātou li ina whamalingi a tātou o lai. Le tongi ola lea mangalo ai. O i tātou atoa. I sao i runga. Tors fuma lima tā pese tātou pese whatasia. Oh
tātou te talo mana onga. O tātou te talo le leoa. Ma le nganga fifi le mū. Au tō laulawina nisio mo tā uku. Tātou te manatua le tātou te talo. Our prayer of intercession, we will pray in silence as we utter out some of the topics that we will remember this morning in our prayers of intercession. Tātou te talo. Tātou te talo I le tua matuina atu I a te ia o tātou loto ma whamoemani I le nei aso a le aso le toi tū manu mālo le kirisi. Tātou te talo I le tua. E so soani mai mo I tātou. O tātou la ngona. Le tā ua o le whao le tanga. O lana mea lofa na fo I fua. Mo le lalolana. Tātou te talo. So soani mai le atua le tātou ngā luenga. Le nei vaenga o lana tō vine o tātou puna noe ati ai. E so soani mai o ia, a wā o ia lava o le ao o lana e kalesia. Let us pray for those members of our congregation, fathers, mothers, who are in places of care. We remember Seavi Vau, Tu'ua Mali'i Tula, Sinai Tula, who are in the hospital, in homes of care. Let us pray for God's healing and God's mercy upon each one of them. Let us remember in our prayers those of our congregation and church family who are in home care. We remember Lulu Tuvalu and others who are not physically able to join us in worship, that God would be with them. Let us pray this Easter morning for the senior members of our church, our grandmas and our grandpas. Tātou manatua le tātou te talo le nei tai au. O tātou ta māmati nā mātua o le tātou nuu. Alofa ngia le atua I lātou mo lo lātou mālosi le tino. Ai e sili le ngā. Tātou te talo mo a tātou whanau. Wa salalau atu I whafo. I aoa onga, I ngā luenga, o tiute, o tōwhinga. Let us remember Benny,
a senati masian a o iai kananafu. Fatasi ai mai lato uma, all those in the seminary, both teaching and being taught in their preparations for Christian service. Ia whaamanuia I lato e le tu. Let us remember Taitiana Aoiai Intia, along with her teammates in the TIM program of CWM. That God will protect them and have His hand upon them. Pui pui ma leo leoina ia whanau le kalesia le lalolaki. Iona ao alofu. Tātou te talo mō tangata puapua ngā tia. E wa puapua ngā ina. E wa mawhatia. Tātou te talo mō I lātou wa leaini me no nofo ai. Wa leaini me a ai ma whino ai. Tātou mana tua I lātou wa sawaina. Ma olo palaina. Ia anga le leile atua mo I lātou. Tātou te talo, mo I lātou o lo whanoa noa. A wawa mo tusia mawhitanga, ma whisua te inga wā mana lata, ono o le maliu maleoti, ma whaalewe lawe tutupu, I le soifua ma le ola o na tangata. Ia wha ma whanawhanaina, ma wha maiseina, e le anganga o le li. Tātou te talo mo le ekalesia o ao, ma le ekalesia kerisiano I le lalolangi uma. Ao tātou au whatasi as we join the Christian community around the world this Easter day in celebrating the glorious and victorious resurrection of our Lord Jesus Christ. Tātou te talo mo tamao le kalesia matinao le kalesia e whakaasa. Au sauniuni lau toina mo lātou te tōlua. I whonatanga whalau toina I le neiva yaso. Le whemala ngai o I lātou yala e tele. I lo lātou malanga I lungo le ea le vasa ma le whonga I lele. Tātou tu ina atu I le atua. Le au whanga o ta mao le kalesia. E whaali ai le whina ngalo lele. O lātou teita ina whale nganga. Le kalesia Yesu Keriso I le neiva yasu. Ma ona wha moi moi. Let us pray for our little ones to be baptized this Easter Sunday. Manatua whanau o le apaptisoina le ne aso. Ne asuluia I lātou le ola tutupu ai. I le file mu ma le manuia o le keriso toitu. Let us pray for Tamam Tanyese, Tina Tangi Lima, and Group 2, and their preparations for the Easter message in song, in word, and in action. That they would be a living testimony, a living sermon for all of us, and those who would come to listen this day on this Easter Sunday.
O God, our Heavenly Father, we commit these things that we have uttered this day, along with the many prayers of our hearts, that your will be done accordingly. Leali e, o amato talo talonga ia. Fatasi maletelo te talo lilo le manatu le tangata le vaia. O whainatu ne whaia pe ailo whinangalo. Ai awalava maso mato whatawana. Awao mato wolem vala au e le swafo Yesu Kiriso. Le alii male whao. Amen. When we walk with the Lord in the light of His Word, what a glory He sheds on our way. While we do His good will, He abides with us still, and with all who will trust and obey. Trust and obey. Tato pesen foi mua maletali, male foi upulua maletali. Fana ne ala lo tua oi lo fata lo faye nita. Morning. Before we bring it up. Oh, good morning, left side. Good morning. Left side. So good morning again, right side. Good morning. Good morning, everybody. Good morning.
Beautiful morning. Beautiful morning. God's word for us this morning. O le leo le alanga fia ma le o le tanga o ia i le fale ia o ia vi o tonu. O se toale au tau matau le li. O mawalunga le au tau matau le li. O se toale aso le au tau matau le li. O te leoti, o te ola lava. O tau tau atu mea na whaia le. Na matua ai mai le li i a te au. Wawana le tuina i oti. I will not die, but I will live. Ole, au le mo tato le meso. You know, when David had penned these words in the book of Psalms, David was encountering trials in life. Sang ai Davida po le faisalamo le tama e peru lea. Ma mea tinga. Ma mea matui tui o leola. Ai manatu. Manatu e. By the right hand of God. By the right hand of God, he is spared. We all know David was a man of battle. We know he was a warrior. We know he was a fighting person. This is why David was not able to erect a sanctuary or a temple. Because his hands were bloody. His hands were bloody. He was a man who was a fighting man. David lived on the cutting edge. David lived a life with great tribulation. But at the end of the day, David realized God's hand was upon him. And you know, when God has his hand on you, on me, when God has his hands around us, when God has his hand as he embraces us, despite the circumstances that are troublesome, ese le mafanfana o ao pai mai o le. Ese ale faola tō tonga o ao apa mai o le atua. Ma fisi, ma upongi, ma fusi mai atuna. Apenara le wana le lea tarita. Tarita le tangata very often eye to eye with death. David, a person so many times, e mataf sa ngai maleoti. O te leoti. Ola pia. But you know, peo se mea foilele tupu le tua nai, ai tongi lumana. Peo se mea foilele tupu tua lava, I laugh for more than because someone else also said, I will not die. Someone else who had face to face with death many times said, I will not die. E ele tangata ile lumana I ese mai le tala lea. La feta lai foi fapea. La sau no fapea. Idiot. Eola.
awa I mai le li ata. Awana le tuina. You know, we were left with the question last night. We were left with that question mark last night. Is it finished? Is it done? Was Friday the end? That's why we came this morning. That's why the sun has risen. Not just the sun, S-U-N, but the sun, S-O-N. Bye for some. Look into the church. Tangayan to le tunga mau. On the la na matala. The open tomb. The vacant tomb. The empty tomb. Le tunga mau to fua. Ah. I will not die. We all up there. All up there. Lá isso. Fascini yok. En so no irte taina po. Ora fascini dar feren twai. Ah, faie oti tangata. Toyo. Tali isso. O nei. Ole ola. O nei ole tu malo. Eu ia not. Ao lefa tu ia te. Ola. Let us be rejoicing. Let us be rejoicing. Let us feel the awesome power of God this day. For we today celebrate the awesomeness of God. I will live and not die. Jesus lives for you and I. We live and we die. But for Jesus, he died and still lives. Amen? Tato pese fai le pese lima supatas sa uni le pese ko wato tu mai Yesu. Fantastic, let us stand. Tato pese lea. Good morning. Amor
mātou lau tutu i nei tai au. Mātou te maofa lava i au whainga o fōwhongia le li. O whaalia i lo mana ma lo malosi, o lo mamalo ma lo sisliesi. A o tau lai o mātou langona whale nganga, i le toe soifua manu malo le kiwiso. Le ali e, whaile nā ma tau la inga i le ne aso. Whaile nā ma manu lau ti o mātou wha moe whale nganga. A o mātou whalo longo, i lo au au ma lo wha soa mai mo i mātou. A o lumana i le tāpua inga whaitele lo nuu le nei taia. Pāwhitai ta mā mo le nei tu aso. Pāwhitai mo ta mā ma tina anu tūtū lai. E whaaleo ina a mātou tālu sanga. Ta lia mai a mātou taulanga ofo i nātu. Whātasi mo mātou loto ato toa i lau fi. A o mātou tu ua ma whaia se mālolonga. Ta mā, leo mo i mātou. O mātou to e poto whātasi mai. Ma mātou o sia le taulanga. A lo nuu i le nei tai ao le sapati. A o ina i pea i mātou le tāua. O le seta o le manu malo. Gracious God, loving Father, as we dismiss this morning, guide us and protect us. That when we come back together and assemble for worship, may we continue in the spirit of Easter, rejoicing in your goodness and your awesome goodness, O Lord. Dismiss us with the blessing of you, O Lord, our Father. The grace and love and peace of the risen Lord and Savior, Jesus Christ, and the close fellowship with your Holy Spirit be upon us and all of your children throughout the world, now and forevermore. Amen. And we are please help yourself to a cup of coffee. No Sunday school today at 10:30. We will see you for morning worship. Manuel Tayao. Kamaiti o lau tambou, mau tō umai tambou lau ni kōlei o i trim, whapalpole, nei whamanoa ni nei mo le taimu le sauninga. Okay. Thank you.
Aku ficar com esse aqui, Hey, Mark. Ja. Kako primeiro. Depois vai fazer. Thank you for the invitation. Mà nó chạy theo mình đi ạ. Morning, Nati.
No one had to take a picture of me.